Dyma ni wedi cael cais gan gwmni stwff i wneud mygydau yn ystod y pandemig. Gofynnodd Mair o'r cwmni fysa hi'n cael defnyddio'r logo a rhoddodd gynnig hael o 50 ymwgwd i'n coffrau. Mae ymwgwd sydd yn gallu cael ei olchi a'i ail ddefnyddio ac mae ffiltyr i fynd efo bob un. Mae modd prynu mwy o'r haen os ydych chi isio. Na i ddangos i chi sut mae rhoi y ffiltyr i mewn. Mae yna hollt yn un ochr i'r mwgwd a da chi'n llithro'r ffiltyr i mewn i'r mwgwd. Mae'n rhwydd i fod. Mae o'n rhwydd ond bod fi chydig bach yn llawdrwm allan. A dyma'r mwgwd. Mae'r mygydau yn hanfodol i gadw'n diogelwch, cadwch yn saff, cadwch y ddiogel a cofio at bob un ohonoch.